Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. August ni 25 zinglei thawngchimnak cu kan a ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu August ni 23 ni i Mandalay ah kahthah a tongmi nuva hna cu mi kan i palh sual ruangah a si i mipi le chungkhar ngaihthiam kan i hal hna tiah mipi vengtu ralkap hna lei nih theihternak an tuahmi. UN Special Envoy Rohingya ralzam camp ah a tlawng. Malaysia thlathum chungah phunglut lo Myanmar rammi minung thongthum deng an tlaih hna timi le a dangdang ramchung ramleng kong kan theih khawh tawk thawngthar pawl ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. August ni 23 ni i Mandalay ah kahthah a tongmi nuva hna cu mi kan i palh sual ruangah a si i mipi le chungkhar sinah ngaihthiam kan i hal hna tiah mipi vengtu ralkap lei hna nih cun theihternak an tuah. Mandalay khuachung lam lam sawm thumnak le lam 50 le lam sarih aa tonnak i August ni 23 ni kahthah a tongmi U Situ Kuku le a nupi Mah Tingwei Hlan hna cu mi kan i palh sual ruangah kan khah thahnak hna a ruang a si i tualchung hriamtlai phu hna nih hin chungkhar hna le mipi sinah ngaihthiam halnak cathanh an chuah i hmailei caan khatkhat ah na kan pekmi sualphawtnak cu kan in ko lai tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Tiger Force Mandalay in Bula Yong nih August ni 24 ni ah cathanh a chuah hi a si i cathanh chungah cun CID palik bawi Su Kuku konglam ah Phyu-ye-ti dothlatnak in fehternak tuah a si hnu in mission hi kan tuahmi a si i nain a tak in a tuahtu hna nih ṭha tein dothlatnak an tuah lo ruangah hi bantuk mi kan i palh sual i kahthahnak a chuah hi a si tiah a langhter. Atu hi CID palik bawi Su Kuku zong a tlau i thil sining kan hlat cuahmah lio a si tiah a langhter chih. Hi thil a cang sualmi kongah hin kanmah lei nih ṭuanvo kan ngei i chungkhar hna le mipi hna nih na kan ngaihthiam nakhnga le hmailei caan khatkhat ah kan tuah sualmi kongah sualnak kan phawtmi kan in hrimhrim lai tiah mission i ṭuanvo ngeitu Bu Lah Yawng nih cun a chim. Miat ah inn zauk bawi pakhat, Kalay ah traffic palik pakhat le Phiapung ah dalan minung pahnih hna cu kahthah an si. Taningtari ramṭhen Miat District Miat khua ah sac ralhrang nih khanhmi inn zauk bawi U Tan U cu August ni 23 zanlei suimilam 3 hrawng ah khan Kando khua i MFD company pawngah Miat District Ṭaihyin hnih le Miat mipi vengtu ralkap phu khat hna i fonh in an kah thah hi a si tiah phungning tein Miat mipi vengtu ralkap hna nih cun cathanh an chuah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah traffic palik zung hmai ah August ni 24 ni zinglei suimilam 7 hrawng ah khan traffic palik bawi pakhat a simi Aung Myit Maung cu kahthah a tong ve tiah theih a si. Cu pinah Ayawadi ramṭhen Phiapung khua ah August ni 23 zanlei suimilam 2 le minute 10 hrawngah sac sinah thawngpetu le sanguk zungah cazi rian a ṭuanmi Myahi Wei Khan le a hawinu hna mah Nunu Wei hna cu sac sinah thawngpetu dalan tuah lo dingin atu le tu ralrin pek an si lengmang ko nain an ngaih lo ruangah kan kah thah hna hi a si tiah Black Dragon Force Phiapung nih cun cathanh an chuah ve hi a si. Kahdohnak vui 20 lengah sac ralkap 60 hrawng an thi tiah KNU nih cun an chim. Kawtu le tlaihmi hmunhma Ngianglepin pengkomh Thlacheu chung KNLA Battalion 3 le sac ralkap karlak kahdohnak hi vui 20 leng a chuak tiah KNU nih cun an thanh. Kahdohnak chungah sac ralkap 60 deng an thi i a thimi chungah hin Battalion Commander, Deputy Battalion Commander hna an i tel tiah an thanh chih. August nikhat ni in ni 15 ni tiang KNLA Battalion 3 le sac ralkap karlak ah kahdohnak vui 20 le vui nga a chuak i sac ralkap lei in ralbawi pawl telh in minung 57 an thi. Minung 36 hliam an tuar tiah an langhter. KAU tlaihnak hmunhma ah sac nih vanlawng in kahdohnak vui thum tiang an tuah. Cu lengah sac ralkap nih mipi minung 45 an tlaih hna i minung pahnih an thah hna lengah ka chungah hriamngan hna cu an kah hramhram i minung pathum hliam an tuar tiah KNU nih cun an thanh. Sac ralkap nih mipi zuatmi saṭhil, tangka le mansung thilri tampi an fial hna i mipi inn tampi zong an hriamngan ruangah a rawk tiah KNU nih cun a thanh. KNU Battalion 3 hmunhma chungah sac ralkap nih kahdohnak an tuah i suar an bual lengmang ruangah mipi minung 68,198 hna cu himnak hmun ah an zaam i bawmhnak an herh tiah an thanh chih. Malaysia ah thlathum chungah phunglut lo Myanmar rammi minung 30,000 deng an tlaih hna. Malaysia cozah nih a ram chungah phungning loin a rak lutmi a tlaih hna i cu chungah cun Myanmar rammi tampi zong an i tel tiah VOA nih cun a chim. Permit a dih cang ko nain phunglut loin a um pengmi, rian a ṭuanmi tal in ramri lonh in phungning loin a rak lutmi Myanmar rammi a za leng in an tlaih hna. Thlathum chung lawngah hin tlaih a tongmi Myanmar rammi hna hi minung 30,000 hrawng an um tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna hi Myanmar ram ah hramhram in uknak lak a si hnuah harnak tampi, tlaihkhihnak tampi lakah a si khawhnak in a rak chuakmi an si tiah Rakhine ralzaam phu director U Ne Ne Lwin nih cun VOA ah a chim. Tlaih a tongmi a tam deuh hi biaceih zung ah bia an khiah hna hnuah thong an thlak hna. Thong an thlak hna caan a dih tikah hin Lawaka nih an hren hna i Remkhel buainak he aa pehtlaimi lawng kha Myanmar embassy he an pehtlaih hna hnuah an umnak hmun ah an kuat ṭhan hna. Kuat ṭhan a ngah lomi hna kha cu Lawaka nih an hren ko hna tiah U Nini nih cun a chim. Salainder State, Kayang August na riat ni Myanmar ramri minung 100 deng an tlaih hna lio ah hin KNU nih Malaysia cozah sinah nawlnak a tuah hnu in an tlaihmi hna hi thongthlak loin biaceih zung ah tangka an liamter hna i camp ah an kilter ṭhan hna. Monywa Yaci Kalewa lampi nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 20 hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Monywa Yaci Kalewa lampi Indainto khuapawng ah sac ralkap le PDF ṭangṭi phu ralkalnak ah nihnih chung kahdohnak a chuak i sac ralkap minung 20 hrawng an thi tiah Suidukung PDF Battalion Kodar Tiger Force GTF hna nih cun cathanh an chuah. August ni 23 zanlei ah Monywa Yaci Kalewa lampi mengtung 29 ah kahdohnak sac le GTF B21 BGF Naka Brother CG YDF KLG le PDF ṭangṭi phu pali hna i bawm in kahdohnak a chuah hi a si tiah theih a si. Sac ralkap hriamngan kuan nih PDF ralkap minung pahnih a hliamh hna nain an hliamhma tu cu a fak tuk lo. Tualchung mi inn inn nga zong sac nih an khangh tiah GTF nih cun an langhter. August na 24 zinglei ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah GTF ralkap pakhat a ban ah hliam a pu. Sac ralkap nih hliam hriamngan an kah caah hriamngan le zenkuan kah tuk ruangah hin GTF lei nih cun aa hliammi kan um tiah an langhter. August ni 22 ni lio ah khan Yinmapin peng Kiping khua ah sac ralkap nih a rak khangh caah GTF ralkap hna nih hin an kah hna i sac ralkap lei in minung pahnih an rak thi. Khinu le Indong peng kahdohnak ah sac ralkap minung 10 hrawng an thi. Yu khua i a chuakmi sac ralkap minung 50 hrawng cu KSO, Wave Guerrilla UU le Khin-U Dog Killer phu nih August ni 24 zanlei ah khan Khin-U peng Muchi kung hlei ah bom in an puah hnawh hna caah sac ralkap lei in minung pahra nak tlawm lo an thi tiah Khin U Sport Organization nih cun cathanh a chuah. Sac ralkap 50 hrawng cu PDF ṭangrual phu hna nih bonglum thum in vui thum tiang kan puah hnawh hna caah ralkap minung pahra nak tlawm lo an thi. Sac ralkap nih tualchungmi motor pakhat cu hramhram in an chuh i hliamhma pumi ralkap sakhan lei ah an kalpi hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Indo peng Nabar khua ah sac ralkap 50 hrawng cu KIA, PDF, ABSDF ṭangrual phu hna nih August ni 23 ni ah an kah hna i sac ralkap lei in a thimi an tam nain a thimi an zate tu cu fiang in kan thei rih lo tiah Indo PDF nih cun an langhter chih. Sac ralkap nih hriamnam ngan an kah ruangah Nayakhong khua i inn hnih a rawk. Cun khuapawng ummi inn le dawr bo in sui, phone a dang thilri mansung pawl zong an fir hna. Sac ralkap nih hriamngan duh paoh in an kah caah Pingnekung khua kum 40 tluk a si cangmi minung pakhat zong a nunnak a liam tiah PDF nih cun an langhter chih. UN Special Envoy Rohingya ralzam camp ah a tlawng. Myanmar ram he pehtlai in UN Special Envoy Nolan Hazer cu chungtel minung pali he Bangladesh ram ralzam camp ah August ni 23 ni ah a tlawng. Miss Nolan Hazer cu Cox's Bazar ralzam camp ah a kal hmasa i Camp rianṭuantu pawl ralzaam pawl he biaruahnak an ngeih bantukin eidin khonnak inn le ngandamnak zung hna a zoh. A tonmi hna ralzaam pawl nih Myanmar ram kil ṭhan dingin kan duh ko tiah UNCHR rianngeitu Rohingya de la Potela nih cun a chim. Myanmar ram in a zaammi hi kum nga chung an luh cang caah a harnak phihpiak lo dingin ralzaam pawl nih cun ramdang bawmtu pawl nawlnak a tuah. Rohingya pawl hi bawmhnak an herh ko tiah UN UNHCR zong nih August ni 23 ni ah khan a thanh. Sagaing ramṭhen Indo peng Nabanlan sung ah August ni 23 zinglei suimilam 8 hrawngah Kachin Luamyayi Ṭhemadaw KA le tualchung hriamtlai phu fonh hna nih sac ralkap pawl an doh hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl hi minung 70 hrawng an si i Nebe khua chungah hin ke in rallam an sial ruangah hin hi bantuk in ke in rallam an sial ah hin kaphnih karlak ah hmaiton in kahdohnak a chuak hi a si tiah Indo Revolution IR nih cun August ni 24 ni ah cathanh an chuah. Naba khua lan sung ah hin kahdohnak a chuah hi a si i hi bantuk in kahdohnak a chuah ruangah hin sac ralhrang lei hna nih cun hriamnam ngan hna hme in an duhnak hmun paoh cu an kah. Kahdohnak hi Kabalan sung khuapawng ah a si ruangah Maka hrawnghrang i ummi inn pawl hna ahcun lut in ralhrang pawl nih cun thil man sung pawl hna zong mei in an khangh dih tiah an langhter chih. Ralhrang lei in hin a thimi le aa hliammi an um ko natein a thimi zat le aa hliammi zat tu cu fiang in kan thei lo. Kanmah lei tu cu hliamhma pu loin hnu ah kan kir tiah Indo Revolution IR nih i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Kahdohnak ruangah hi sac ralhrang pawl nih cun an duhnak hmun paoh hna cu hriamnam ngan in an kah ruangah mipi in inn pahnih cungah hriamnam ngan kuan a tla i a rawk. Mah lawng si loin August ni 24 zinglei suimilam 11 hrawng zongah khan Indo Pingnekun khua lei ah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan cu an kah ruangah kum 40 hrawng a si cangmi mipi minung pakhat cu a lu ah a khen i a nunnak a liam tiah theih a si. August ni 20 ni tein khan Indo Congkung lam chungah hin sac ralhrang pawl nih ke in rallam an sial cang tiah KIA i rianngeitu pakhat hna nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak an tuah ruangah hin KIA le sac ralhrang karlak ah hin vui hnih tiang zong kahdohnak a rak chuak cang. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng cungtlang China di kam i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. kai ṭhan law, tleng khat ṭhu vai.